Salut les amis. Bon, aujourd'hui on va travailler sur une PS5 en Bélode. Donc j'ai déjà diagnostiqué le problème. Donc c'est une RAM qui est en défaut. Problème de billage, hein. C'est pas un problème de RAM en court-circuit ou autre. Donc je vais la rebiller. Je vais en rebiller une nouvelle et on va la reposer. On va voir si tout fonctionne. Allez, c'est parti. Et voilà, une petite PS5 en Bélode, donc de réparer. Donc je vais la renvoyer au propriétaire. Écoutez, moi je vous dis à bientôt les amis. Ciao.